daginn. Byrjum daginn á því að fara með Önnu Björk. Byrjum daginn á því að fara með Önnu Björk til augnlæknis. Svo þegar við búin í augnlæknis þá þurfum við að fara í Optical Studios og hérna laga eins og skiptum gleraugna gjörð. Svo fer Anna í leikskólan. Strákarnir eru farnir í leikskólan. Anita hún farin að vinna. Og eftir eigum við vona á því að fá stóra sendingu eða svona sendingu að utan fyrir sessi.is ég þarf að taka móti því og ganga frá því og svo í kvöld verður löng keisla sem sagt að fara að kæra út fullt af sendingum sem eru í sendingunum sem að fara að koma núna eftir Hæ Ronja, Góti Hæ Ronja Já Sæta. Já, þannig að hérna ætla reyna að taka eitthvað upp hjá auglæknunum. Ég veit ekki hvort að ég má það en ég ætla allavega að spyrja. Gaman að eiga minningar að því. Þannig að já, við hérna klukkan að fara detta í tíu. Þannig að við hérna þurfum að fara að koma okkur. Hún á tíma núna klukkan tíu. Þannig að þú veist klukkan níu af detti hálftíu fyrir ekki. Þannig að við erum að fara að klæða okkur og fara að koma okkur út í bíl og fara til Reykjavíkur til augnlæknis. Augnlæknirinn hennar í Smáralindinni, nei, Kringlunni. Þannig að, já, byrjum daginn. Herri, ég veit að steingleymdi að taka vélina með mér en við erum komin hérna fyrir utan hérna Smáralindina. Kringluna. Og já, þetta þarf því miður bara að vera í þessu leigjáti núna á meðan ég með Önnu út að ég gleymd að taka vélina með mér en það bara stundur svoleiðis Já, tjekkum á þessu Ef að kíkja til augnaliðis Já Já, ertu spennt? Já Já, ertu að vera dugleg? Já Segirðu já við öllu? Já, öllu Elska þig Fyllin og bánsi og bátur og svo kemur líka kisan og með kisan Já, sást kisi Vá Herra, þá erum við búin hjá augnlækninum erum nú komin hjá Smáralindinni Hvernig gekk? Gekk Leikskólan? Já Já, þú erum fyrst að fara til Jórun og láta laga gleraun Fá ný gleru og svo fyrir við leikskólan. Já, þannig að við erum núna að fara í Optical Studios að láta skipta gjörð utan gleru. Heitir þetta ekki það? Kíkjum á það. Svona kallið þetta fínt hjá okkur núna. Það er ekki viðbúðuna. Pín. Já, herðu þá hérna, þetta komið, hún komið með gleraugun sín, hún var sem sett með lounge gleru út að hún einhvern veginn náði að brjóta gleraugun sín. Núna hún komið með sín gleru, búin að skila, fekk að segja hæði við Jórunni og núna hún að fara í leikskólan. Leikskólan. Alright. Já, herðu þá erum komin heim, afsakið þetta að ég glemdi vélinni og þetta þurfti að vera í öðru sjónarvítt en það mikið búið að gerast eftir ég kom heim það sem búið að gerast er basically að DHL komið með alla sendinguna þannig að ég basically núna að fara að rífa upp kassa og ganga frá því píparinn okkar Hann kom, var að mæla út og græja út að við erum að fara að setja hanglaðaopn inn á baðherbyggi niðri. Eitthvað sem ég gleymdi þegar ég var að gera baðherbyggi fyrir tveim árum eða eitthvað álíka. Þá verður sem sagt hanglaðaopn hérna. Hérna á vegnum sem verður, hann mjög flottur. Við erum með svona stóran, langan hanglaðaopn. Og póstinn er búin að koma, droppið er búin að koma. Og já, þannig að það er nóg að gera, föstu dagur og það er allavega föstu dagur í dag, ég veit ekki hvenær ég upplátaði þetta og hvenær þú sér þetta en það sem ég er að fara að gera, ég er að fara að rífa þetta upp en
byrjum að fá okkur kaffibólla. Byrjum við það. Mjög spennandi. Mjög spenntur. Já, byrjum við það. Ég er samt að pæla í því að sleppa að vera með timelapse og vera með eitthvað svona dót. Ég held að því það hafi verið engan áhuga á því að sjá mig vinna þetta. En við getum alltaf orðað þannig. Þetta er pakkað. Þetta er slatti. Það voru geggjað. Nú ætlum ég að byrja að vinna. Alright. Jæja. Jæja, herru, þá hérna eru kassarnir búnir. Þetta er einn vöruflokkur. Allt komið hérna í sem á að vera hérna. Þetta eru vöru sem ég ætla að leifa Anitu að hérna að græja sjálf. Og hérna kassaflóðið sem ég þarf að skera núna áður en krakkarnir koma. Það er þetta hérna. God damn. Hú. Þetta var ágætis reyfing og líka sagt þó að ég stóð á sama stað og gerði bara þetta en gaman og spennandi og skemmtilegt. Þannig að það sem ég að fara að gera núna basically að hérna bara rífa, taka kassana í sundur og reyna að græða ykkur sendingar áður en krakkarnir koma og áður en annetur kemur. Já. Við erum svolítið ekki viss hvort þetta sé rétt hulstur. Nei. Þetta ekki að minni síma það? Nei. Ég man ekki hvernig en... Kamera á því. Nei. Hún á afmæli í dag.
taka mynd af þessu húsi? Já. Komin í míningari. Tekum á þessu. Ég fæ hægt að einn taka mynd. Þar að taka mynd? Já, allt. Ég minni. Hei, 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 Það er það, þú gerir það ekki? Hopp og sí. Seinast. Þetta er bara svona það sem ég átti eftir að upplota sem ég hef verið að taka upp Kristalón átti ammali daginn kannski cirka mánuðu síðan og hérna fórum við sérst, á ammalinu hennar fórum við sérst, í keiluhöllina eins og við sáuð og fengum okkur að borða og var ótrúlega gaman það búið að vera að gera það búið að vera mjög mikið að gerast undanfarna daga ég sjálfur búin að fara í aðgerð búið að skera upp maðan á mér og búin að taka kringum svona cirka 40 cm af ristlinu á mér. Ég búin að vera í sérst bataferli eða svona að jafna mig. gengur vel en
Já, hérna, næsta videoblogg munur að fjalla það sem búið að vera að gerast og hvað að fara að gerast. Mjög spennandi. Ef þú ert að fylgja mér á Instagram þá pottet veistu hvað að gerast. Ef ekki þú hvetjið því að fylgja mér þar, það danni.dh. En já, við höfum eitthvað mikið lengra dag. Ef þú ert ennþá að horfa, bara takk æðislega. Takk fyrir að nenn að horfa á allt videobloggið. Endilega kommentaði hérna fyrir neðan að þú sért ennþá að kommentaðu hérna bara velkomin aftur eða þú ert ennþá núna að horfa kommentaði fyrir neðan velkomin aftur og hérna þá veit ég hverjir eru sannir fylgjendur og eru að fylgjast með öllu videobloginu en já ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra í dag þannig ég ætla bara að enda þetta núna bara takka aðeinslega fyrir áhorfið mundu Þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vill. Njótu lífsins, vonandi sjáumst þú á morgun. Takk fyrir mig, bye bye.